Ноябриин 28-да Үндэһэтэнэй номой санда «Байгалай уран зохёолой» зургаадахи фестиваль үнгэрбэ. Байгша ондо энэ хэмжээ ябуулга арадай ирагуу найрагша, Буряадай болон Оросой соёлой габьяата ажал ябуулагша, Буряад Уласай түрын дуулалай автор Дамба-Зот Жалсараевай түрэһөөр 100 жэлэй ойдо зорюулагдаа. Такой литературный фестиваль, он проходит ежегодно, но и всегда посвящён какому-либо у нас поэту, писателю. Но в этом году, так как 100 лет, это посвящено Дамбе Зодбичу. Тус хэмжээ ябуулгада уран шүлэгэй марафон үнгэржэ, уласай һургуулиин шабинар ирагуу найрагшын шүлэгүүдые буряад хэлэн дээрэ уншаба. Оросой Холбооной уран зохёолшодой гэшүүн Валерия Ширапова «Дамба Жалсараев — үе сагые холбоһон уран шүлэгшэ» гэһэн лекци уншаа. «Энхэ» гэхэ шүлэг намда ехэ, ну, толгойдо мүрөө, мүнөө ехэ удхатай байна. Архивай хэблэлнүүд, Дамба Жалсараевай хубиин эд зөөри, суута поэдэй ажабайдалһаа хоморой гэрэл зурагууд, зохёолнуудһаань хэһэгүүд болгогдожо дэлгэгдэһэн үзэсхэлэн суглараһан айлшадта дурадхагдаа. Дамба-Зот Жалсараев хадаа гансашье буряад поэзиин нэрэ хүндэтэй дүрэ бэшэ, мүн лэ арад зониие урмашуулжа, нэгэдүүлжэ байһан соёлой эрхим ажал ябуулагша байһан юм. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ.